alla. Det var när den är i hall jag nämnde sig. Var bilen fit. Lajs skulle gå upp efter mycket för att kalla kaj. Han... Det är jag inte till. Nu ska ni klocka av det. Mano... Mano i gwythio'n galad o fe ni ei holi hana gyntaf. A mae nhw wedi dangos be maen nhw, pa mae ffit ydyn nhw, pa mae galad maen nhw wedi gweithio. Mi fath nhw i fewn dwywaith yn ystod holidays pasg, a nid am gofyn dim mwy, a mae'n wych. So hapus ar hyn o bryd ar ôl ennill lle fel bod dau gol i un yn ddach i lawr. Roedd y tîm i gyd chwarae yn ofnadwy dda yn enwydig yn yr ail hynny. Yna rei o'n ni chwarae ddoe i'r tîm o dan 40 a dyma ni'n ennill o 5 gol i ddim. Oedd i'n gwe. O, gael diol, mae'n gwneud, fel o'n i'n deud, mae'n gwneud yn fwy na byn i'n byn i disgwyl dechrau tymor yn ei meddwl. Sa'n neis dod yma efo un tîm o'n llynar. Ond dyma efo dau dîm ac i'r dwywaith, mae'n gwych.